Baya song chini arto borok munusuni selai yongsa kuksa rongni songka se bisi aroni bisingo no kaisa engka piya ang tini norok no phunuknai koyekta khatarnak piya rok no je aborok bai norok always no banchui tongna nango hingke norok video last jora naibai di. Hello ani khajani baya song ang naidi ana Kokborok Facts channel norok oro buini selai juda Kokborok Facts nuknai giant Japanese Hornet. Baya song binumung bai no chung chongoi saimanu je mo normally Japan o manu tei Japan sarabo bini gana gineni Asia country o mo nukjago aboni badebo mo size obo walto man thoknai kubuni Hornet tei piani selai onek kotor ungo bini lokmani 3 inch jora kolok ungo aboni bagui mono giant Hornet hinjago. Baya song borok bangmani 20 engkai no borok mililai oi kubuni normal piani bothobo attack khlai lai kubuni normal pia rok no aroni khari ui a bothobo no tongnani start khlai laio. Baya song mo Japanese Hornet kubuni pia rok no simiya borok munusu rok no bo attack khlaio. Borok bai chikjagui borok ni beach bai onek borok munusu rok no proper treatment manyan ungma bagui kisa minute ni bisinge no chikjangnai borok thoi thango. Borok ni bis body o habma logi no human tissue no chanani start khlai riu and aboni bagui no borok munisuni langma chowui thango. Baya song bobai warjagui proti year on wall to 40 ni selai kwbang borok munisu thui thango. Killer B Baya song sini arto piarok ni onek kabangma projati manthogo je aroni bisingo kaisa ni sele kaisa projati onek khatarnak ungo tei aborok ni bagui proti year ono kisa borok munusurok borok bai chukjagui ma theilango tei baya song aroni bisingno kaisa engka killer bi je bini mung khnawi no onek khatarnak haima tongo mo piarok kubuni piarok ni selai onek aggressive ungo jodi waisa phano ke bono warna hinei uklogo birui thangka hinke 1 mile jora tui mo piarok rifrigui thango aboni bagui onek borok munusurok no asuk hakchal khachikbani bagui lengui klai thango afruno suru ungo mo piarok ni warna ni attack. Normally 2-3 mo piarok bai warjak ka hinke allergy simisi ungo but borok ni pura dol jodi ke bono attack khlai ka hinke borok ni warma bai a warjaknai borok ni bwsago 20 ni matra bangui thangma bagui langma bo chowi thango tei baya song mo African killer B bai warjagui proti year on wall to 1000 borok rok thuyo waisa borok bai warjagui banchinani chance onek kom ungo tei aboni bagui borok bai chalui tongkhaino onek chamani kok. Baya song video naima bagui Jotono Hambai tei video chajak ka hinke norok like share khlainani tapok bai di naidi ano Kokborok Facts channel no subscribe khlai ano support khlai di tei bell icon sebui di.